Sifu. What do you want? Your friend Jackie has agreed he'll be walking out of jail in a few minutes. Just thought you might want to be there to pick him up. Thanks. Don't mention it. Okay, aber erstmal geht's zum Sifu und learn some new tricks. Und nein, wir fahren nicht mit dem Motorrad. Nein, wir haben etwas Besseres. Wir haben unsere Velocita. Das kann man umlackieren? What? Lackierung ändern? Nein. Wenn ich mir aussuchen könnte, welche Lackierung, würde es wesentlich schneller gehen. Alter, das wusste ich gar nicht, dass das geht. Okay, let's take this design of Velo fucking Cheetah. Hell yeah, you look like a real racing car now. Awesome. Yeah, damit kann ich richtig krass durch die Stadt brettern. Und sehe dabei auch noch gut aus. Ich habe das Gefühl, ich bin etwas besser geworden im Fahren. Durch das GTA-Spielen. Ja, außer ein Bus kommt mir entgegen, du Fucker. Wow, oder ich hebe einfach mal spontan ab. Weil ich eigentlich hier springen wollte, was aber nicht funktioniert hat. Und come on, come on, come on, come on, speed up! Yeah, aber diesen Stunt kennen wir ja schon. Duf, duf. Der Sifu wartet schon. Hoffentlich. Seinen besten Schüler, dem alle Jahresstatuen zurückbringt und dafür nur eine einzige Lesson bekommt. Ich hätte verlangt, dass er mir alle seine Moves beibringt für eine Statue. Und das kann er sich auch selbst holen. Mann, was ist los mit dir, man? So, hier geht's einmal rum. Krass weggecrashed. Okay. Zack. Hallo Sifu. The horse. Good work, Wei. Must have been hard to fit in the States, moving at that age. Yeah, it takes a while. Eventually you kind of become a different person. I think a lot of people do that, even if they don't move to another culture. Seems to me that the trick is to remember always who you are. And maybe what it is that you're doing. Be in a culture without being of it. Okay. What would you like to learn? Ja, was kann ich denn noch lernen? Wir können noch, ja, den Armbrecher. Das klingt doch mal sympathisch. So, halten. Bam, bam. Und knacksen. Sorry, du kannst nicht weiterkämpfen, Mann. Bam, bam. Und knacksen. Das war aber eher der Schulterbrecher. Sieht aus, als würde er die Schulter so ein bisschen auskugeln. Zacken. Guck mal, den kann ich auch noch. Knacksen. Petzen. Okay. Die letzte Statue bringe ich ihm dann. Ach ja, Velocita. So, dann holen wir da mal mit dem schönen Baby Jackie ab. Okay, es ist jetzt nicht mehr so schön, aber es ist immer noch schöner als alles andere, was hier so rumgurkt. Und vor allem schneller. Ja, Velocita ist halt unschlagbar. Ich hab vergessen abzubiegen. Egal. Hör auf rumzukreischen. Was ist denn los? Hast du noch nie einen Velocita gesehen? So, dann geht's mal hoch. Hier raus.
an den stehenden Trucks vorbei, also an den Vans. Weil Vans und Trucks sind prinzipiell das gleiche, wie man weiß. Zack, und auf die Hütchen und nochmal abfliegen. Yay, really awesome. Okay, weil der Cheetah qualmt schon ein bisschen. Why the fuck? So. Alter, Geldtransport. Du darfst mir nicht im Weg stehen, Mann. Du kannst das Biest nicht unter Kontrolle halten. Niemand kann das. Ups. Entschuldigung, du kannst jetzt deine Oma nicht mehr anrufen, aber du hast doch bestimmt ein Smartphone dabei. Ich sind schließlich im Jahre 2008, 10 oder 11 oder so. Irgendwas in der Richtung. Auf jeden Fall in einem Zeitalter, wo es schon Smartphones gab. Also kannst du doch ein Smartphone benutzen, um deine Oma anzurufen und brauchst kein anderes Ding nehmen. Zum Beispiel eine Telefonzelle. Yo, Rose. I got some hoes. Oh, way. Good to see you, man. Thanks for picking me up. No problem. You joking? Of course I'm gonna pick you up. You're my boy. You okay, Jackie? They treat you all right in there? Yeah, I'm okay. I got lucky. Someone convinced Ming's brother to say it was alone. Was that you? Nah, I wish I thought of it, though. Some lady cop wanted me to turn snitch. Tang something or another. I told her she could go fuck herself. Smooth. You heard about Uncle Po, though, right? Yeah. When's the funeral? Soon. We should go get ready. Der trägt echt andauernd die gleichen Klamotten. Let's go. Man, I can't go to a funeral like this. I look like shit. I need a suit or something. Ja, das sagte ich gerade. Pick something up. Ah! So what's the deal with that cop? The lady. Said she wanted to help me turn my life around or something. Said if I started snitching, she'd help me out. Anyways, man, forget that bitch. Okay, some Anzüge brauchen wir. From that lady. These are the latest. Perfect for you. Ich will keinen. Ich habe schon einen an. Elegant but not too flashy. Gut, das ist der gleiche, wie wir letztes Mal anhatten, bevor wir wechseln Never mussten. thought I'd be able to afford a suit from a place like that. Sucks that I have to get it for Uncle Po's funeral. Ja, das stimmt wohl. Okay, steigen wir in die Schrottkarre hier ein. Hoffentlich kommen wir noch an einem Parkhaus vorbei. Oh nee! Oh nee, oh nee, oh nee. Das perfekte Auto für eine Beerdigung. We're not there. What are you doing, man? Ja, ich brauche ein Auto. Eins, was besser passt. Verpiss dich, Mann, du. Typ, Alter. Yeah, I bet it was the 18K. You gotta make those assholes pay to find yeah. If it was, it'll mean a war. Shit. Used to be, I'd think that was... Alter! Könnt mich nicht crashen, ey. Ich habe mir gerade ein neues Auto besorgt. Now, Oder nee, warte mal, ich habe da man, eine I'm Idee. not so sure. Warte mal, ich hoffe, das Wait, geht. come Ja. back, man. We got shit to do. Ja, ja, komm. Und zwar nehmen wir, weil Cheetah ist ein bisschen schlecht dafür, wir nehmen das hier. Aber ich will die Lackierung ändern. Weiß passt nicht so gut. Ja, okay, aber ich will, geht's nur im Black? Ja, genau so will ich's haben. Steig ein, Jackie. Come on, Jackie! Damit kann man nochmal zur Beerdigung fahren. Einen krassen Sportwagen. Jetzt finden sie ihren Dialog gar nicht weiter. Mann, Leute. Quatsch noch ein bisschen. Die Zuschauer wollen unterhalten werden. Also, was soll das? Ja,
Ja, wenn die es nicht machen, dann, quatscht wohl keiner über Onkel Poes Beerdigung. Na toll. Sackgasse. Traurige Musik. Alter! Ich hätte nicht gegen diese Laterne fahren dürfen. Ich muss vorsichtiger sein. Ich kann nicht mit einer zerkratzten Karre... Okay. Kann ich mit einer zerkratzten Karre zu Onkel Poes Beerdigung kommen? Wie sieht denn das aus? Ich bin doch kein Raser und nichts. Oh. Sorry, Jackie, du musst kurz warten. Jackie, geh mir aus dem Weg. Man. Aspirationsbüffel-Lederjacke. Okay, und einsteigen. Jackie, come on. Yeah? I don't know about this life anymore, you know? Okay, jetzt reden die auf einmal It's not wieder. like I'm cut out to do anything else, but sitting in there, shit. Now we're going to a funeral. Where's the future in this shit, you know what I mean? Yeah, I do. Been thinking about that myself lately. Might be time for me to make a change. Maybe go into business with Jill May. Nothing big, but what the hell? Maybe all that talk about being a big deal was just... What, bullshit? Just bullshit? Yeah, right. Yeah, just bullshit. Du siehst mal so, Jackie, du bist doch schon ziemlich weit gekommen. Dank. Way, of course. Alleine hättest du es natürlich nie so weit geschafft, aber zusammen ist der reicht. Mann! Nicht gegen crashen. What the fuck are the 18K doing here? They're here to make a show. Or maybe to start a fight. All the Sun On Yi leaders are here in one place. I don't think they expected the police to be here, though. Never been happy to see the cops before. Hey, where the fuck is Sonny? They're fucking arresting him! Sonny Woe, I've been looking forward to this moment for a long time. Yes, and it will make you look so good to your bosses. They might even pat you on the head like an obedient dog. Right up until the time that I walk. Again. Not this time, Sonny. Come on. Don't get your fancy shoes all muddy. Let's go, boys. We got what we came for. We're leaving. Hey! You! You can't do this here! It's a fucking funeral! Goddamn police! Why don't you show some fucking respect, huh? Why don't you? The 18K are about to do this city a great public service. And anyone who stays here deserves everything they get. The cops are leaving? What the fuck? The 18K are going This is to... gonna get bloody. Come on. Shit! Here they come, man! Show these motherfuckers what it means to be Sun On Yi! Hell! What the fuck? Shit! Get down! Get down, man! Get the fuck down! Fire, over here! Stay in cover! I don't want to stay in cover. I want to fight. Okay, Moment. Ich muss erstmal kurz ein bisschen für unsere Sicherheit beten, Leute. Und hier auf das Ding draufklettern. Ich meine, das ist ja kein Problem. Okay, erstmal hier schön beten. Ja, das ist wichtig. Ja, das ist sehr wichtig. Okay, jetzt kann's weitergehen, Jungs. Zeigen wir diesen Motherfuckern, was wir drauf haben.
Nein, der ist nicht meine. I'm supporting you guys! Boom! Here! Autsch. Ah, nee. Zwei down. Yeah! Wo ist er? Stay here. I'm gonna flank them down. Wer hat einen? I don't see him. Okay. I'm right here. Okay. Down, bitch! I got you covered. This is exactly what I want. Okay. Hell fucking yeah. Okay, da lebt offensichtlich noch einer. Ding Dong! Pamsen! Hell yeah. The parking lot. Yay, danke. Let's see how you like. Hey, Deckung, Deckung, Deckung. Hallo. Guys, you have some serious problems. Oh fuck. Deckung, Deckung. Yeah. Okay. Deckung. Bam! Schlecht hier die rauszukommen, Bitch. Easy going. We can't let this go on. We have to deal with 18K and with the police. All right. We need a plan. Where's Tu Chin? He's in seclusion. Seclusion? He's in a hotel somewhere, riding the white tiger, that fat fuck. Perhaps you are right, Brother Lee. With Uncle Po gone, we now need a chairman who can lead us through this. Finally, you're making some sense, Chuck. I am the strongest. I am the most feared. I say I should be chairman. Perhaps temporarily. We should go Wait! We need to have a proper election. That is the way it has always been done. It's the Sun On Yi code. Ha! You, a woman, talking of code. You should never have been allowed to be Sun On Yi. But I was, and my contribution to this organization have been significant. With respect, I have to agree with Sister J. We need to restore stability and order, and that means clear thinking. We should follow our tradition. Our tradition? You've only been on Sun On Yi for a short time. What do you know about our tradition? Nevertheless, Sister Zhang and Brother Shen are correct. Fine. We'll have the fucking election. But I'm warning you here and now. Making anyone other than me the chairman will be disastrous for Sun On Yi. Everyone has a vote. Our tradition allows... What's the tradition? Ricky! It's out. Ich glaube, er ist ein bisschen pissed. Hell yeah, Mission abgeschossen. Okay. Goddamn police! Why don't you show some fucking respect? Why don't you? And anyone who stays here deserves everything they get.
Yeah, mit Sonnenbrille schlafen macht das Ganze noch viel cooler.